Чӑваш Республикинче литературӑпа ӳнер ӗҫӗнче пысӑк утӑмсем тунӑ ӑстасене ҫулсеренех патшалӑх стипендийӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Культура министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал пулӑшу илес текенсенчен документ йышӑнас тапхӑра тӑсма шутланӑ. Кун пирки пире Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи литературӑпа ӳнер ӗҫӗсемшӗн патшалӑх премийӗ паракан комисси пайташӗ Ирина Меньшикова каласа кӑтартрӗ. Эпир чӑнах та ку документсем пуҫтарас тапхӑрне кӑштах тӑсас терӗмӗр. Вӑл 14-мӗш июнь уйӑхӗн 14-мӗшӗччен тӑсас шухӑшлӑ пултӑмӑр. Ҫак стипендине и вӑл ҫулталӑк хушши илсе тӑма пулать. Енчен те камӑн ҫак стипендине илес шухӑшлӑ пур пулсан хутсене, документсене культура министерствине пырса пама пулать. Ҫак документсем илсе пыракансен хушшинче литературӑра ӗҫлекенсем, писательсемпе ҫыравҫӑсем, поэтсем пулма пултараҫҫӗ, художниксем пулма пултараҫҫӗ, тӗрлӗ евӗрлӗ ӗҫсем тӑвакансем художниксем, музыка культуринче те, музыка искусствинче ӗҫлекенсем те илме пултараҫҫӗ ҫак стипендине. Унсӑр пуҫне чӑнах та ӗнтӗ артистсемпе сценӑра ӗҫлекен маттурсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ ҫак стипендине уйӑрса паракан комисси ӗҫне илсе пырса пама пултараҫҫӗ докуменчӗсене. Ҫак ҫынсен ячӗсене, вӗсен докуменчӗсене тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем тӑратма пултараҫҫӗ. Ӗҫ коллектив ушкӑнӗсем те, коллективсем те хӑйсен пултаруллӑ ӗҫченӗсене докуменчӗсене пырса пама пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем те ҫак ҫын ячӗсене, вӗсен докуменчӗсене культура министерствине пырса пама пултараҫҫӗ.